Zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, coj nej los saib tus ntsuag nyuj nyuam qhuav los tshiab tshiab rau peb zos ntawm no. Los txog tag kis no xwb tus no. Pais poob. Puv kawg yom. Tus no mas loj ntag, tawg loj, tus no tawg loj. Cab khi nrad sab, cab khi nrad kuv muab yees ib teg soj. Tus no loj, tus no tsis me. Tus no koj yuav kaum pes tsawg? 16 los? 16 yuav laib, tus no loj. Loj sis nws rau muaj ntsis ntev, koj yuav tau kho cov rau. Loj, rau phem, tsis tau kho rau. Mob lawv tsis kho tus rau nqia. Zoo kawg, nyuj mos mos xwb tawg loj na tus no na. Zoo nkauj kawg kiag li ntag. Rau me me na, tab sis mas lawv tsis kho tus rau ntev ntev lawm. Yog kho los yeej tseem zoo heev tus no. Tus no tawg loj, tus no phim yawg Ntsuab Txos tus heev kav tsij tu na. Tus no mos zog xwb os. Phim heev ntag, phim tiag tiag ntag. Tab sis mas tus no nws nyuj mos xwb. Caj dab tsis tau ntug, caj dab tsis tau ntug li Ntsuab Txos tus xwb os. Zoo nkauj kawg kiag, nyuj mos tawg loj lawm nyuj na. Pob kub thiab mas yog. Pob kub thiab los? Koj yeej pom nrau thiab tej. Tsis mob. Nyuj koj ntsia kiag lub xoo ces paub mas nyuj. Ib dos ib xib sab tom no. Cas sab tod ho luv zog lawm. Sab ntawd ntshe lawv muab ua tsoo yom. Yuav nrau mas tsawv phua kub tus no. Kub tseem npaug. Nto los mas nrau thuaj pais ntag, pum kom puv puv. Tab tom laj laib nrau. Saib na tsoom phooj ywg sawv daws na, sawv daws pom los ho pab caum caum kuv thiab pab tiv tam kuv thiab na. Txhua txhua tus nyuj los tshiab los kuv thiaj li thaij tau rau nej saib. Kuv tsis tshua khoom thiab ces mus thaij tsis laib tawm zog thiab tab sis mas yog los rau peb zos no xwb ces nyuam nyuj los tshiab txhua txhua tus kuv yeej muab yees tso yees tso rau sawv daws tau saib na yom. Cov los no ces muaj cov phooj ywg sawv daws lawv kuj pom pom kuv kuj thaij thaij cov nyuam nyuj nyob peb zos no lawv kuj nug nug thiab tab sis mas kuv los pheej tsis tshua muaj sij hawm thiab ces pheej tsis tau tha rov qab mus thaij rau nej saib thiab yom. Tab sis mas cov nyuam nyuj uas kuv yees yees no yeej yog teb cov nyuam nyuj nrau zoo zoo xwb na, cov no yeej yog cov lawv xaiv los ua nyuj sib nraus xwb ces yeej yog coj los tu nrau xwb ces yeej tus nrau los yeej nrau tau, tus tsis nrau tau los lawv kuj muab tso tawm tas lawm thiab, tus nrau tau thiaj tseem nyob thiab xwb na. Ces cov no ces cov nyuj nyiam nyuj uas coj los tu sib nraus xwb ces cov no yeej yog cov me nyuam nyuj zoo nkauj thiab lawv xaiv los xwb ces yeej yog xaiv coj los tu sib nraus ces tus twg los yeej zoo nkauj xwb tus li thiab. Ntawm no ces nyuam qhuav los tshiab los txog ntua tag kis no xwb tus no. Yuav tsib rau los no puas yog? Tus no yog los sab tsib rau los na, tej zaum cov phooj ywg nyob sab nrad nej kuj paub thiab yom. Tus nyob ze tus nyuj no tej zaum kuj paub thiab, tab sis kuv xav tias nyuj mos tsis tau nrau li no tej zaum qhov yuav paub yog xom tsaw xwb na. Taub hau cov xub kawg kiag, lub yim pliaj nyob puag saum no li nej pom no, nyob tsis ntshai ua. Nyob kiag qhov no na, lub yim pliaj no. Lub yim xwb qwb los nyob twb tuaj tshwm ntawd peb yog. Nyob li ib tus liab nram ko yog li na. Yim xwb qwb ho nyob qhov no thiab na, ob lub nyob ntsia ntsoov ntsoov li no, nyob sib ntsia ntsoov ntsoov li no. Lub yim nraub qaum nyob li ntawm nej pom ntawm no, nyob ib dov kiag qab ntsos. Nraub qaum dav tas zog, miv nyuj no xwb, qab ntsos tiaj ntees li no xwb na. Tsam zoo nkaus qhov no muaj ib lub yim no thiab ne, tsis yog yog, ib lub no thiab kawg yog. Muaj ib lub nyob no thiab kawg, ib lub nyob kiag hlua tswb no thiab. Ib lub nyob kiag hlua tswb no thiab. Tus nyuj no kuv nyuam qhuav pom muaj peb lub yim, ob lub yim sib xob no yog. Ib lub nyob qhov no, ib lub nyob no. Dawb kuv pom mas ib lub nyob no ces ob lub nyob pob ntseg xwb. Taj no xam maj xa ib lub nyob ntawd ib lub nyob saud thiab. Phim tshaj plaws tab sis mas wb tus tseem yuam rau. Zoo nkauj kawg kiag li ntag cov phooj ywg sawv daws, soj qab taug lw saib seb puas muaj leej twg nyiam li cas. Txhob sib deb, cov no yeej yog yuav los tos nqi xwb, tsiaj lag tsiaj luam na. Txog nqi tej zaum yeej tso thiab xwb ntag. Leej twg los pom no los ho pab nias nias caum caum kuv thiab, lub sij hawm kuv thaij lwm tus tshiab los yog kuv tso cov tshiab nej thiaj sawv daws tau pom na. Es yog saib no nyiam los txhob ua siab deb, hu rau kuv tus xov tooj yog 02093949246 los yog sau kuv tshooj Facebook Lab Vaj na yom. Es kuv thaij li no ces cov nyuj los nyob ib theeb tsam ze peb mus kuj ntawm no ces cov khiv nyuj nrau txhua txhua txhia qhov chaw. Ntshe yog kuv tawm mus hauj lwm xwb, yog kuv nyob xwb no ces kuv yeej thaij cov khiv nyuj nrau nyob rau kuv tshooj Facebook Lab Vaj thiab. Es cov phooj ywg sawv daws, nej caum caum kuv los muaj peb tug kuj nug nug kuv tus lej xov tooj thiab nug kuv tshooj Facebook thiab yom, tab sis kuv kuj qhia tas li nyob rau hauv no txhua txhua zaus los txhua txhua daim clip thiab na. Es leej twg saib txog no los txhob ua siab deb, yog nyiam no los sau ntawv rau kuv na. Cov no ces yog teb cov me nyuam nyuj uas zoo zoo nkauj xwb. Kuv thaij ces kuv yeej puav leej thaij teb cov nyuam ntsuag nyuj uas tseem nyuam qhuav xyaum nrau xwb, ho cov nyuj nrau nrau lawm no ces tej zaum nej kuj paub paub thiab kuj pom pom thiab muaj qee tus phooj ywg lawv kuj thaij thaij lawm thiab. Ces kuv yeej tso teb cov nyuam ntsuag nyuj li no xwb na. Es tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug koj tus tseem muaj sij hawm qee los koom kuv thiab. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na, peb sib ntsib rau lwm zaus.